Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. Hoi, dêr binne we wer. Mei allegear moaie en spannende avontoeren. Hey Romke, wêr bliuwst? Mar gau sjen. Ja. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. It swimbad. Cornelia sit by de radio. Cornelia! Sst! Se lústeret nei it waarberjocht. Kin ik hjoed bûten yn it swimbadsje? Sst! Efkes stil wêze, Tomke. Ik harkje nei it waarberjocht fan Piet Paulusma. En dan de temperatueren. Minsken dy rinne op nei sa'n 25 graden. En fierders is der ek noch wol in bytsje wyn, mar it is wol waar om it wetter op te sykjen. It is it waar om fan te genietsjen. In noflike dei fierder. No, ik ha it al heard, it wurdt wer waarm. Ik sil gau dyn swimbad út de garaazje helje, Tomke. Help mar efkes mei. Tegearre blaze se it swimbad op yn 'e tún. Tomke mei op 'e pomp traapje. Nei in skoftke is it bad fol mei lucht. Ik helje de wetterslang, dan kin it wetter der mar yn. Cornelia lit it bad fol rinne. Se fielt even. Oeh, dat wetter is wol hiel kâld. Se docht der noch in amer waarm wetter by. Sa. Cornelia hat de parasol en it boartersguod foar yn it swimbad al klearlein. Poatsjes, in jitter, in lege plastic flesse, in lege beker en in kleurde bal. Oh, mei ik yn it bad, Cornelia? Ik ha it sa waarm. Earst de klean út, Tomke. Do kinst net mei dyn broek en t-shirt en ûnderbroek yn it wetter. Ho, wachtsje. Ik ha noch wat foar dy. Oh? Cornelia ferdwynt yn 'e hûs. Se komt werom mei in nije swimbroek foar Tomke. Moai! Sjoch ris wat ik hjir foar dy ha. Oh, moai! Oh, dat is in stoere swimbroek. In swarten mei reade strepen. Oh, tankewol, Cornelia. Krij ik ek in nije swimbroek, Cornelia? Grapjas, hûnen ha toch gjin swimbroek oan? No. Nee, dy mei yn it bleate gat. No, mar gau de klean út, Tomke, en de nije swimbroek oan. En dan sil ik dy earst ynsmarre. It is hjoed waarm en de sinne brânt hiel fûl. Tomke lûkt gau de stoere nije swimbroek oan. Wauw, hy stiet moai! Cornelia smart syn búk yn en syn rêch en nekke en de earms en de skonken. Se docht ek de teannen en syn gesicht. Sa, no kin de sinne dy net ferbrâne, Tomke. Ik ha dy goed ynsmard. Noch efkes de sinnepet op en dan kinst lekker yn it wetter boartsje. Mei ik ek yn it bad? Ik haw it sa waarm. Ja, hear. Romke nimt in oanloop en ploept it wetter yn. Ja! It wetter spat omheech. No, ik gean yn 'e hûs. Ik moat noch in ferhaal skriuwe foar de krante. En as ik klear bin, dan bring ik jim wol wat drinken en wat lekkers. No, moai boartsje, hear. Ja. Cornelia ferdwynt achter de kompjûter. Tomke stiet neist it bad. Hy sjocht nei Romke yn it wetter en nei syn moaie swimbroek. Doe no, Romke! Wat stiest dêr no te stean? Kom gau it wetter yn, it is sa lekker! Dan wurdt myn nije swimbroek wiet en dat wol ik net. No, dan dochst dy nije swimbroek dochs út. Ik sit hjir ek yn myn bleate gat. Kin dat wol, Romke? Net seure, Tomke. Ut dat ding en it wetter yn. Gjinien sjocht dy hjirre. Tomke lûkt de swarte swimbroek mei reade strepen út en leit him op it gers. Dan wipt er it wetter yn. Hy pakt de jitter en jit dy leech op Romke syn kop. Wachtsje mar, ik meitsje dy ek wiet. Ik doch de plastic flesse fol mei wetter en dan smyt ik it wetter oer dyn hier. Sa boartsje se de hiele middei yn it wetter en op it gersfjild. Twa bleate kontsjes lekker yn 'e sinne. Sa, it ferhaaltsje foar de krante is klear. Oh, no sil ik gau wat drinken pakke foar Romke en Tomke en in lekkere koek. Se sil wol sin oan wat ha. Kornelia rint nei bûten. Mar wat sjocht se dêr? Huh? Oei. Tomke, wêrom hasto gjin swimbroek oan? No, dan, dan wurdt dyn moaie broek wiet, Kornelia. En dat mei net fan my. Mar dêr binne swimbroeken foar, Tomke. Dy meie krekt wiet wurde. Och heden. Huh? Draai dy ris om. Hè? Huh? Tomke lit Kornelia syn achterkant sjen. Hè? Oh, Tomke! Dyn kont is hielendal read. Hè? Hoe kin dat? Oh, dat komt fan de sinne. Ik ha dêr gjin krêm op dien en no is hy dêr in bytsje ferbrând. Och, oe, it docht ek sear, Kornelia. Ah, oh, kin ik der no noch wol op sitte? Oh, ik sil der eefkes wat spul tsjin it ferbrânen op smarre. Dat helpt. Sa. Och. Ja, ja. No, mar gau de nije swimbroek oan. Dan kin de sinne dyn gat net noch reader meitsje. Nee. Oh-oh. Eefkes letter sitte Tomke en Romke lekker ûnder de parasol. En Kornelia? Sjoch ris! Dy hat foar alle trije in kâlde iislolly ophelle. Ja! Dy helpe ek hiel goed foar ferbrânde kontsjes. Ja! No. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. De menear. De menear. De menear. De menear. Dag menear de koekepeer. Bisto echt wol in menear? Of bisto soms it broerke fan Sjoerd? Mei heit syn jas en hoed? Was dat hem? Ja. Sa. Ja, sa. Sa. Ha. No, sa. Ja. Hè, hè. Ik sit. Romke? Hey. Romke, wêr bisto? Oh. Oh, Romke. Oh. Au. Ja. Pier en Marieke sjogge zoon. Een jonge en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt lik als een oor. Maar toch had Proost. ze me klaar. Ja, is weer heel speciaal. Fratsen, fratsen, elke dag, kom maar mooi. Fratsen, fratsen, elke dag, kom maar mooi. In enge man. Op 'e pôle, in stikje ûnlân by it doarp, ha Pier en Marieke de âld hut wer wat opkalefatere. Harren eigen hut. Se hienen der lang net mear boarte, hy wie wat ynsakke, mar no is er wer klear. Oh, sorry. Pake hie in kroade fol âlde planken brocht dy't er kwyt woe. En spikers, mear as genôch. Sa, Pier en Marike sitte tegearre yn 'e hut. Yn it tsjuster. Gesellich, hè? Ja. Der komt allinnich wat ljocht troch in pear kierkes ûnderoan. Hey Pier, hasto noch dropkes? Eh, ja. Noch twa. Sille wy oars noch wat lekkers ophelje? Fan thús? Ja. Eh, oké. Ik gean wol. Bliuwsto hjir sa lang? Nee, ik bliuw hjir net allinnich sitten. Dat doar ik net. Pff, bange skiter. Ik gean wol. Bliuwsto hjir mar lekker allinnich yn it tsjuster. Puh, no bêst. Marike docht it doarke in eintsje iepen en koekeloert troch de kier nei bûten. Hé Pier, der stiet in fyts. In fyts? Wêr? Under de beammen. In manljusfyts. Dy stie niis krekt net. Hark, doch doarke ticht. Doe no, gau. Ik hear wat. Wat dan? Wat hearst? Hjir is ien. Hear sels mar. Ja, fuotstappen. Hy is hjir achter de hut. Wat dochst? Ik probearje hjirûnder troch de kier te sjen. Sjochst wat? Allinne syn fuotten. Skuon. Hy rint hjir wat om. Oh, Pier, ik bin bang. Ast fynt er ús hjir. En dan pakt er ús. Sst, stil no. Hy skopt yn de blêden om. It is in enge man, Pier. Ik, ik wol hjir wei. Doch net sa stom. Kin no net. Ik hear him net mear. Neffens my is er no by de fyts. Ja, hear mar. Hy klapt de standert yn. Gelokkich, dan giet er fuort. Miskien dat. Eefkes wachtsje noch. As er achterom sjocht en hy sjocht ús. Ik hear neat mear. As Pier eefkes letter hoeren it doarke iepen docht, is der fan de man en de fyts neat mear te sjen. Fuort. Mar ik bliuw hjir net. Aanst komt er wer werom. Wolst nei hûs? Nei pake. Dat is tichteby en pake hat hjir juster noch west. Miskien hat dy wol wat sjoen. Kom mei. Hymjend komme Pier en Marike by pake de keamer yn stowen. Pake, pake, der wie in enge man op 'e pôle. Wat seist? In enge man? Wêr? Oh, oh ja, hy, hy strúnde by de hut om. Mar hy hat ús net fûn, gelokkich. No, hy wie op 'e fyts. Mar hy is spesjaal by de hut ôfstapt en dêr hat er om ús socht. Om jim? Ja, om ús! Oh, pake, it wie sa'n enge fint! Ha jim him sjoen? Ja. No ja, in stikje. Allinne syn broek en syn skuon. Krekt sokke skuon as pake. En sa'n broek ek. En, Miskien socht er wol om wat oars as om jim. Om wat oars? Wat dan? In beurs, of in kaai, of in horloazje, of soksawat. Ja, hé, dat sikest dêr toch net? Wa komt der no op 'e pôle? Dêr komt noait ien. Dus dêr rekket ek net ien wat kwyt. Oh nee, komt dêr noait ien? Nee, wy allinnich. En? En? En wat? En wa noch mear? No ja, pake fansels. Om rommel te bringen. Mar fierder komt der echt gjinien. Mar. Mar dan wie it. Wat? Dan wie it pake. Hat pake by de hutte omstrúnd fan 'e middei? Pake wie it. Pake wie dy enge man dêr'tsto bang foar wierst. Mar wat die pake dêr dan? Dat sil ik dy fertelle. Ik bin myn horloazje kwyt. Al twa dagen. Ik kin it nergens fine. En doe tocht ik, ik ha juster dat âld hout nei de pôle brocht. Miskien is it my dêr wol ôffallen, is it bantsje knapt of sa. Dêrom ha ik dêr fan 'e middei west om te sykjen. Hou? Mar as ik witten hie dat jim yn dy hut sieten, wa, dan hie ik jim moai efkes bang meitsje kind fansels. Wa! Wy wienen hielendal net bang hear. Nee, echt net. Mar eh, wat leit dêr, pake? Wêr, fanke? Dêr, by de telefyzje. Dat liket wol in. Eh, in horloazje. Hè? Hoe kin dat no? Wêrom ha ik dat dêr no dellein? Hinderet neat, pake. Doch it mar gau om, dan is pake wer by de tiid. No hoi! Ja. Rinne. Rinne. Rinnen. Rinne. In stap, in stap en noch in stap. Us poppe rint, zo dat is knap. Ja. Rinne, hurd rinne, hurd rinne. Do kinst sa hurd rinne en dat kin ik no net. Do kinst sa hurd rinne, hurd rinne, hurd rinne. Do kinst sa hurd rinne en dat kin ik no net. Bist no al wurch, pake? Nee, hè? No, pak my dan. Oké. Sa hurd rinne, hurd rinne, hurd rinne. Do kinst sa hurd rinne, sa hurd kin ik no net. Do kinst sa hurd rinne, hurd rinne, hurd rinne. Do kinst sa hurd rinne, sa hurd kin ik no net. Ja, no hakt die. No bist de klos. Nee, lit my gean. Ik wol wer fleane. Oké, dan lit ik dy wol wer los. Do kinst sa hurd rinne, hurd rinne, hurd rinne. Do kinst sa hurd rinne, sa hurd kin ik no net. Do kinst sa hurd rinne, hurd rinne, hurd rinne. Do kinst sa hurd rinne, sa hurd kin ik no net. Do kinst sa hurd rinne, hurd rinne, hurd rinne. Do kinst sa hurd rinne, sa hurd kin ik no net. Do kinst sa hurd rinne, hurd rinne, hurd rinne. Do kinst sa hurd rinne, sa hurd kin ik no net. Hè, hè. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.